Okay, so tá sin éidir seo tá sé chun túsachar lena ceardanna, so tá sé kind of bhí cuasaí FCOT, so beidir bhfuil níos mó sé gníir sin, so is mútar í cláisiú slifa agus tá na hóla sé ó cuasaí ceol de chamá, so tá go leor búna éag sa lechi ach neab is kind of bhí cuasaí FCOT. So tá sé harta denometréis go dómanis, so sé cíochnú ag a trí. Agus mar bhí lusin sin agam tá crank chuir freisin ag tríochlog le luach €100,000. So Porta Blanca urgent, view Porta Blanca. So Gurmín maithid bhar leis ítach. So go chundiúil irtar ar gan ús bhaint as fón póca le linn ceardanna ach tá mé gurí go bhain sibh fón nó gléis a mó mar ba sé in úsad agé le linn ceardanna seo. So by play a dhéanamh agin inmh ar álam cóháta ábhar agus teanga. Now, ní sanolí mé in éon chur. Dus marolalas an téanúir bhéis a dhéanamh agam inmh ná an clochtata ar bun agamsa i scoilthain a rointlíb, beidir go bhhamóid sibh rud a cinint nua, beidir go rointmuid clochtais agus curthaige difriúla lena chéile an seo ach tásúlam gomáin sibh tatan bhas agus gur mína mágaí as ucht tacht seach inmh. So, Ibrahim, tá mé gobar ag glas chu slifa is scoil arbach. Is gweith cláiste arbach I clás chu slifa tá lontha in iarthar bhlach lia agus tá gailge stair agus tíolalas á bhúna agam. So chuidín sin lom pléanamh ar FCOT marall go bhfuil gailge stair ar stair tíolalas gam leiscail á bhúna agam trí bheán na gailge. Tá mé trí seoirfinn éimeid agus rinne mé taide ar an tagas fear míortha sa ggóhaics ar bhain scoile lán gailge agus roinnig mé an teisir bhí agam an nuirí I le na taide sin. So breóid inmh ar FCOT I dus bora, cad is FCOT ann nó an álam cóáta ábhar agus teanga nó clil chomach mar is fear aithna ar saoil an bhéarla. Na dúchláán agus na búna a bhana sa FCOT an sin curvhaim FCOT, so chuna sé curvhaim I bhór siomí rang a hain nó I bhór go scolna agus FCOT scoil seinge agus cad chumuidna a bhaim an nuirí agus ceirta ar siúlagin faoi láthair agus na dúchláán bhí os a chuirc os ar ggur chomá. So tógiach for bhón leverdul. Tá mé ag géirí go one second. Oh yeah, ítach. So tá léir scoil thuús ar an darbhán. Okay, so massive céin tábhar atá idir lábha agin inniuh. Ítach tá sibh thraciún bailíarmh ítach. So tógiach for bhón leverdul agus an bhuiachtaíomh dá noscaileoidh sibh an camera chun an cód QR sin scanál. Tá mé gur go líonadh sibh seach an Padlet ó an Mentimeter gam leiscéal. Ryan ochracail bríthra nó nána cainte a bhain leis an ábhar seo, leis an ábhar faoi le léir scálanna, agus tá mé gurí go ggurtibh suicíd ar Mentimeter. Now tá ar an deirte marall goil Bernadette agus múntar tíolta í cumá. So sean go bheith sibh cúpla rud cúpla focail atá a roint ag Bernadette an sin cumá. Ó, tá sé bhana má? Ítach? Ítach tá sé an má? Huí línta cóhríonta an bhá annacha, léirscáil mappa, counter, fána, huí, lucha, tírearc, coordinaí, ítach, fána, luch, má sibh, tróracha, gailge, counter, ítach. Tá sé bhana baile. Ítach, léirscáil I lár an leithnig, ítach, thróthaíomh, ítach, timplacht. Má sibh. OK. Anna, má sibh, fair play gríomh, an bhfuil Ceir glúir. So, cén bailach a chur an task beag sin sibh smaoinemh ar an teanga atá tastáil chun an tábhar sin a phlé. No ar chuir sé sibh smaoinemh ar an teanga atá tastáil chun an tábhar sin a phlé. So an bhecin sibh an nasc idir an teanga agus an tábhar.
gwil teanga tasol, ní bháin gwil ochar le tasol chun an teanga a phlé, ach tá nachna cainte tasol, tá trúircha ag tasol, so bríthra an mó ordathach an aimsir láthraach chun trúircha a leanúint nó chun ólas a roint leis na scoláirí. An ra ein dúchláán ósfar góir an sin agus si Victor faoin tasc. Tá sin ceirlóir ar scatha céile alwins a bhaint sa daoine ionach ein rodella. Litrú. Tiisiil. Ja, anwa, ein rodella. Beidir gur sé dúlánach arh smína bhéir an téirma faoi le a bhain leis an ábhar. Beidir nar fléisih léirscáilna le de nó fethe bliana níla sam. Ach bíon dúlán ann agus is iad sin na dúlán a bhíons os cóir scoláirí agus iad ag fálam teanga ar gabhna scéil ábhar nua a chuma. So, an FCAT, an álam cóháta ábhar agus teanga. Gobanúsach is airtá geis leis an FCAT ná curcha dé ócasatha le cosúil ina núsátar teanga chun ábhar a bhúna. So dé ócasatha an sin. Go bhfuil gá bhéim agin, ceirceoir. Táid ag gurí béimechar ar an ábhar dar nóí ar na staire, na tíreolaíochta, na Francíise. Ach an núsar sin táid ag gurí béimechar ar an teanga cóma. Tá an teanga cóma cótábhatá céine leis an ábhar is síomhanna lán gailge agus gailteachta. Okay? Ach caithmuid an chothraíochta aimsú. Is minic go means an cruinnis agus an tanúlacht híos an sin agus an commerceád agus an tuiscint a bhád níos irda agus déirthing ghfuil sé sin le feiceáil ihar go scoil na hain. So tá gáchan curcha a gceis leis, tá an tinchar sothéice ann, so an bhfuil tuairrma géint na cadatá gceis leis an tinchar an tonchar gam leis scéil sothéice. Ceirclóir, so rud a cinnta bhí ann an sin ná ann feitheamh, okay, baintear úsáid as ann feitheamh beidir chun deis a chuirta scoláirí smaoinemh ar an bhreagra nó ar an téirma. Baintear úsáid as caint níos muile le go mbeidh siad an tábhar nó an conceap nó an ochrachail a thuiscint. Baintear úsáid as athrá ar thuail si bhríomh gur ceartúing rud a cinnta ará faoi chrí chun focail a chealamhú. So baintear úsáid as athrá chun le go mbeidh an scoláir in an teanga sin a chealmhú, ceirclóir. Now, táid an cur leis sin. Ceirclóir is féidir má tá téirmí nua á múna agin is féiling ar na scoláirí dul go folklór.í chun brí an téirma a bhaintach, agus ní gáúing iompú ar an méle saá sin. Is féiling arthú dul seach go dtí an folklór beag chun teacht ar an bhoclór. Teacht ar an bhocail, ceirclóir. Anúsar sin is féidirling ar arthú brí eile a chur ar an téirma, nó an téirma sin a chur ina bhocail féin. Agus freasaíonn sé sin ar roinntha feallmóirí an sin táid tríéis an míú an brí a thuirta na scoláirí ar an bhoclór beag, so cairn sé sin leis na fólamóirí is lige beidir agus ní hééis sin an téirma ceart tabrónarm a rís níos anolaí mé agus an sin ag freastal ar na scoláirí a bhfuil ar bháiló bar a gomas a bhaintach trí arthú an téirma a chur ina bhocail féin. Ach níos anolaí mé in éoncur níl aon taithí agam mar sin déanam muid a logéis na ranganí, so is socha bhfuil muid i log ar an leathnú céine an sin ach an tonchar firmdíortha agus éana mé tilpléir sin. So is airtá gceis le sin ná díann muid ar an grinnis agus ar an severas sa gcaint. Agus dírítear ar urim na teanga. So is airtá gceis le firm na teanga ná struchtúr na teanga agus gnéthe gramadí a bhanan leis an ábhar. Mar hamplas na rangní stara is minic a bhaintear úsáid as an rithir séir san aimseachta nó an aimseachta le hain, ceirclóir. Agus bíon muid a gurí ard na scoláir a thaint ar sin le linn na gheachtainna, ceirclóir. Agus buc mé a ráig. So, cad thugann sibh se faoi dar faoi gail a bhórgad scoláirí ar scoil? Is minic a thornaí sé sin?
déine si dearmid rialacha ramadi, yeah, anwa. An dogan sib thug si faoi dara, seans má gnéine si soriart sa an Gaelga crain hever a scríb, nó a lauert. Ach a luha is hagan si de seach gan seomar tíreolaíochta, nó star nó óíochta, ní ran Gaelga is seo. An rang dearnach bhí agam sa trona na rang tíreolaíochta na tríú blina bhí ann, bhí éthracha a blé agin agus dhear méarthú cén inscnáil an manans éair agus dúirt ladlum. Cén fá go sin á lé agin, ní ran Gaelga seo. Ach is ran Gaelga, é cuiile rang is go an Gaelga. Agus chuile gona aginga ar ní le dhéanamh é sin a chur bhaim, agus gur féidirling ceir leis an scoláirí bar fiabh amhaint amach sa teanga. Rud cinn deile ná má tá scoláirí go le seach na rangnaí ábhar an sin, agus tá botú ná dhéanamh acu go rialta, agus ceartíonn sa muintir Gaelga iad sa rang Gaelga ach téann siad a rais chuig an rang eile. Tus go bhfuil an botún sin á dhéanamh acu a ríise sa rí eile, déantar an botún sin a chailcú, agus tá sé dóhéanta well an deacair an ruúcha chur an motún sin, agus tarlíonn sé go riomhannic is síomna tomadachis. So an féileh cúpla samplairt an beidir de botún nó mí chrunas a chluisin sibh i meas Gaelga na scoláirí. Ní rinne mé? Anhá? Éonar deile? No cealgam téige dtíon nethras, agus cluisin muide é sin an félim. Éonar deile? Eglí fear nó eglí fér, céird é atá ceart. Éonar deile? Múntóir star, múntóir tíreolaíocht, sáidir ferganíocht, tá sé doctor, bí sé le cléiseáil credaí nó nach cred. Now, cumáile sin éireann tuimiis sé gobar sih Arbok, seans má bhfuil taithí difriú agamsa ná mar atá ag taithí na múntóirí atá sa seomar seo a bhún is scoilna Gaeltachta chumá. So it's ma haithí féin atá mé caint ceir leir. OK, so cúpla rud a hagan san níos agus muidig déna stádéir nó taide ar seo, darla tí dé ó chealaí bíon stúr focail teoranta ag na scoláirí. Is minic go means an bhír is siimplá den gramadach an úsad acu, go means rion an bhéir le clisáil agus le feicáil ina good Gaelga scrífa agus Gaelga leirtha. Agus ní éiríonn le caidan an chaintóra dúchas a bhaint amach na scialna gin chomis. So scialna gin chomis ná scialna cumarsáda í téna chur nuúil Gaelga leirtha Gaelga scrífa. Ach is minic go mín sé ar a dul acu caidan an chaintóir dúchas bhaint amach sa scialna gabhchomis. So sin Gaelga ar an Gaelga an teanga tuiscena, so éiseacht agus léamh ceir leir. So táimid a géirí na dúchláin atá ósar gcóir seo, táimid a géirí dul an lechló go banúsach. So bhain mé úsad as an tagas fearmíortha a nuirí chun carú le múntóirí sa scoil seanga díú ar an teanga agus leis sin carróg sin le caiid an Gaelga na scoláirí a ausú chumá. So an tagas fearmíortha is tá geiste sin ná ag dtíú arm na teanga le linn ceachtainna ábhar. So tá a caint ar an teanga agus an tábhar a bhúna ag an amcéine tá siad fitte lena chéile. Agus táimid a géirí an chothramíocht sin a bhaint amach ceir leir. Agus tá sé réúnta éasca le déanamh. Má tá caiid an Gaelga nó muíonn teanga agus fiú ceir leir. Tá an talumsa is muintir Gaelga mé, so tá tuiscint agam ar chórsaí gramadí. Déanam botún, déanam muid a log botún, is fáil mór teanga muid a log, agus cámuid bheith áras an uir faoi sin, agus muid ag múna teangacha, gnéanam muid a log botún, ach is minic go maithíonn daoine níos mata ná daoine eile, agus iad ag fálam teangacha, bíon fatis ar thu dos a chance agus botún dhéanamh. Agus is nílach def an géide eilmór teanga atá ná an caidan an chaintúir dúchas a bhaint amach ó thaobh na scialna níos nufiú a scialna leirtha agus leirtha go generalta ina rira. OK, so cén fá an tagas fearmíortha. Ní leor ranganí gramadí a bháin chun an teanga a chealbhú. OK, now is féile
an tags firm níortha éonach dhéanamh, agus séir tá geiste sin ná ceartlann gramadí amháin dhéanamh. Agus ní dhéiríonn tú ach an ramadach le héin. Okay? Ach ní lóéis sin chun an teanga a chealbhú mar is ceart. Bhí ordanúnach a haint na teangas na rangnaí a le onas gnéintear an teanga a chealbhú go crin. Okay? So cílíonn se sin mátá mír gramadí ar siú le na rangnaí Gaeilge ag Michelle ag a dóchlog ar nína agus tá béachchar agus ar na réomhacail himplí. Ba ceart go mbeocht na múntóirí, nó tá sé an dechar a chur bhain, ach bheocht sé ionach dá mbeocht na múntóirí a lug an anrá, right, tá chun díire na réomhacail himplí in nach ile rang. Agus carróg se sin leis na scoláirí iad úsáid mar is ceart sa chaint agus sa Gaeilge scríofa cuma. Okay, so curvime on TFD. Tá hir go dóg sibh amach forcuid. Fón nó gléisna a ríist agus gan oscailig sibh an leathnach Padlet seo leverdal. So, tá an tíreolalas idir lábha agin a ríist an seo, agus tá mé gurí go golíonn sibh seach na colún éagsúla atá ar an leathnach Padlet. So an céad rud atá le déanamh agin ná an bhír gramadí is commónta atá ar an leathnach sin a bhreacha síos, darlah féin. Agus cúntas gard ar na rialacha a bhanas leis an gné gramadí sin. Now ní gadíh é sin íanamh mar ní mé gurí le ní héghfuil mé gurí sibh bheas nó inar mar sin ach má tá sibh sás éanamh chuna géirbh agus an bhfuil just déanaí an dára sin ar dús leverdal. So an bhír gramadí a seach sa choún sin. Oh yeah, is féidir cínta yet to runner. Más féilm. Okay. Ceirclóir. So an aimim se láthach, ionach anhá, so tá insclean na bhocail an sin cumá adiocht a chhlacha anhá an tiiste ginneach agus an aimim se láthach. So ionach brithe rialta se le bháin an agus íon ionach rialacha a gabhaint leis na pátrún teanga a gabhaint leis an bhír agus pátrún teanga ahananta. Okay? So an aimimseir láthach atá idir lábha agin. Cé bhfuil sadar a dhéanamh agin ar bholcán tá déach muid an cúpla nóméid a chahabh, ní gáúing níos mú ná 10 nóméid a chahabh, nó 5 nóméid fiú chun ard na scoláirí a haint ar an bhír seo. Okay? So an aimimseir láthach atá ann. Now ceap mé agus muid teach an seo chlárbán de haiscínt an seo. So bhí chun cúpla rial a bhhanas leis an aimimseir láthach chahabh síos. Ach tá sé bhéar an móthar ceart an sin aréna, so an agus íon an bhá, okay? So an céadréim nó agus na deirí éagsúla tá acail agus an darréim nó leathan ionach an bhá. Bríthir séir, ionach Carcín. So tá cúpla sampla an sin den aimimseir láthach agus an ionach cúpla sampla an sin an bhá. Okay, so tá siad aisithe an sin na cín bán deirga. Okay? Now tá rudí eile ann an ceann glas agus an ceann gurm agus an ceann curcra. Agus is legannacha éagsúla den aimimseir láthach atá ann. Now, an bhfuil aon tuaim agaí ar cad atá a gceist leis an gceann curcra. Cín bhír gramadí sonach atá gceist leis an gceann curcra. An séir bhríthir an bríthir séir. Ionach Carcín. Anhá, agus cén chuí bhfuil sé sin le feicáil agin?
Catá cotínta ag deire na bríthra sérbhríthir? Tar. Ínta carcín, tá sibh anha. OK. Agus ar a doctor an cean glas. Cén cinál gramadí atá gceist an sin. An ar a doctor an clasal cuioinesta. Ítach anha. Agus an sin an ceann gurm a frickin a dhéanans. Well, ní gadúing le bheith in ar múntaí gailgeach neir is féling rá níl clú agam. So an adíocht fríthra, ceirclóir, ceapam an tadíocht fríthra, OK, ítach. So, tomatríis ordas goláir haing ar an teanga, le linn an rang ábhar, ceirclóir, ach tomatríis ar arthú pátrúna ahand nó rud cinnta thuirt faoi deara, OK? Is féling tógáil ar sin. Sin an céad céim, tuair faoi deara, OK? Is féling tógáil ar sin sa chuí is gur féling ar arthú samplaí eile a aimsiú in oberháile beidir, OK? nó ag deire asise tíreolaíochta is minic a gurm ceisna beaga gramadí a seach ann aimsigh samplaí den tiisiil ginneadach éidir ulra sa bísa seo. Agus sa chuí sin bíonn si ag smíanamh ar an teanga i gcónaí agus ní on si dearmid gur rang gailgetá ann cuma, OK? Go míad an dáród fitte lena chéile. So sin an céad céim. Is tócha ferbert garmú leúnach a chur ar fáil a láthair don na múntóirí le cinntiú ghfuil siad muíach sa méadtá siú acu agus muíoch sa teanga acu cuma. OK. So an céad céim ná tá tú go bracuníart amór an mór. So ferbert garmú leúnach a láthair do bhúntóirí a déobh na teanga agus an TFD. OK? So ní leir an ferbert garmú leúnach a chur ar fáil a déobh an TFD muna bhfuil an muíon teanga acu cuma. OK, mona bhfuil siad muína golóir ina good skill na teanga ní fiú an FTL a láthair. OK? So caiid tú an dárad a dhéanamh. Bíonn cúpla freagar a tháinig amach, tháinig ras a nuirí an taobh ar héad lámha deise, aontaíonn siad go mór ar an taobh seo leis an rátas, ceirclóir agus an counselor tá siad idir grach chóirla, ceirclóir. So sin an céad rud. Ach cén fá go bhfuil muid ag díriú ar na múntóirí. So, chun cur le skill na teanga na scoláirí, caithfar ardchaid an teanga a bheith ag na múntóirí. Sorry, Caitlin, go north méid, cur le skill na teanga na scoláirí, caithfar ardchaid an teanga, agus cleachta idóliata a bheith ag na múntóirí cuma. OK? De ardchaid an a bheith ag na múntóirí, onas go mbeidh clár tumadachas ráthúil ann. OK? Ach, is minic go mbíonn múntóirí stracailt na gcuid muína sa teanga, déanam muid a log botún. Ach imrionn na botún sin tioncar ar wathúchan na níní. Agus rud a cinnte ar bhanam neamhbhíonn bháilteacht teangalaíoch is as sin, so sin imí teanga i meas múntóirí. OK? Agus is fear an rud é go náironn daoine cinálí nervhí seo agus iad ag leirt le daoine faoi le, nó ag leirt os cuas scoláirí, nó orintanta bíonn fatis ar múntóirí ceist teanga a ragart nó chuirtar scoláirí nó chuir scoláirí ceisna orthú. Agus mullins ní thuiris agus ó cealaí ferbert garmú súntaach chur fáil chun na múntóirí a chumasú sa réimse seo. Ceirclóir. So sin an cúis gur freismid ranganí chur fáil an na múntóirí. So actually caiigh til le lé an sin faoi sin. So an rud rinne muide an nuirína chuirmuid ranganí gramadí ar fáil le hain múntóirí tar éis scola. Agus chuní de bhela dúirtmuid gur mar chud de orintanta Park an Croca go bheoch an tú agus ranganí gramadí sé an eisce chomá. In nuair sin bhfuilmuid dó freastal ar na ranganí TFD, agus go bhela móig siad chuna sé a churbhaim na ranganí agus tháinig siad arás agus dúirt siad gur carric sé go mórló airí níos muína sa seomar ranga a déobh na Gaeltaide agus iad féin fiú sa seomar ranga. Ní bhah an méid cinna imíorthú agus iad ag tuair faoi chóra ag bra ar cé a bhí os ggóir. Now, ar an gláir bhí sé ráte gur curchaige ile scola a bhí gceist leis an gurcha leis an ghlachta seo. So bhí muid a ggéirí goach an scoil ina omláin apáirteach ann, so na scoláirí comá. So an rud rinne muid ná le linn seach na Gaeilge chummuid cummórtas gramadí dar bhanam guru gramadí.
agus tá scéim ahananta sin riar angar scoil ar bhanam scéim na ginnerí gailge, agus is eisiom láirí teanga iad. Tá siad an mlína 5 agus blina 6, agus tá gailge wá acab tá si timanta a lenatanga, agus bhairtear siad ag tús seachtain na gailge, well, rih seachtain na gailge thug méid ceach na gramlí dómh anas go mbeocht ná é seo a dhéanamh. Agus dhear siad póstéir atá thuúsan sin ar na réomhacail himplaí. Agus an ruidirna siad ag tús na seachna ná cúig siad isteach go chuile rang sa scoil ag amacínt crug siad suas na póstéir. Agus bhínig siad dómh dia arnia go siimplí ceir bhí gceis leis na réomhacail himplaí. An ruidirna siad an sin ná rinne siad blocadlób ag tús na seachtainna. Agus carigh sé sin lo ar immer si blocat, an taithegí ar bhlocad, tá blocat ionach caríonn sé le scoláirí mír na gramadí nó rud cínt a chealamhú agus bina rinne na cineirí gailge lob ach ag deir na seachtainna dimar siad cethúis ranga. Agus an rud léir sé sin ná an dul chun cín i déobh na míra sin i rint na seachtainna. Agus hatan sé leis na scoláirí, bhí dúisna ar fáil agus bhí sé tharbh tatanamh fiú le hain na múntóirí, glachcuid in na múntóirí part-time comá, rinne na cineirí iirecht bualadh seachraigh na rangnaí céine is bhí acab ag tús na seachna agus iad é sin íana bheith deir na seachna ónas go mbeadh sé leanúnach. So chuid den na ceisna a bhí ar an mlochait an sin. OK. So sin é sin an rud rinne muid a nuirí, ach an rud atá siú legan faoi láthair ná tá mu trééis ranganí amadí agus scoilge thuirs go goúntóirí séarnas go chumá trééis scola orintanta park an croca atá gceist. Ach mar aon rud dhéanaan tú sa saoil bíon dúchlan ó sa chóir, so an dúchlan an cloc is mú ar fádraín seanga ná daoine a bhela, mar ina gcuid am séir atá gceist agus muid ag obair sa síomh tomadachas tá úlacht sa meisiring achní a olbhú achní a astrú agus mar sinnde, so bíonn sé an deachar íar ar múntóirí freastar na rudí seo trééis am scola. So bin an céad ó gabna síl tá mé trééis léim tar na búna, OK, tuach mid ras chuig na búna go cheann second. Ceirclúir, so múntóirí bhela. Agus an úsar sin leis an gurú gramadí dar go hinnteach leis. Ach ní rah annach aon seachtain amháin agus í anna cuid olbhú chuna gceist leis, anna cuid ama chatta á olbhú. So ní sé réalaach é dhéanamh ar bhean rialta. So an réiteach atá agin ar na feimne sin ná rangan ní gailge a láthir do bhúntóirí sé an asca bhfuil bíonn sé sin ar siúil ag cag agus gailcultúr ach mula a bhórmuid ó scoile ná rangní gailge a láthair ar an amplár. Now, nílas an information an céad bhíon eile ach tá caintear, OK, go bhfuid é sin chur ar amplár múntóirí ach thátha na daoine nach bhfuil an nuacht teanga comá ná gur féidir eis bheith so é sin dhéanamh. Agus an béim a leaga ar an TFD le linn na grunathe fórna. OK? So má rasing na múntóirí ar na rangnaí gailge gailcultúr nó cag ina gcuid ama féin, tá sé sin go brat nó má tá sé ar amplár na múntóirí bhfuil spéis acu nó ar ceartómh tuairfinn an ceachtain sin ba mu ag freastal ar an teanga an sin. Ach chun freastal ar an TFD tá chun é a cóthá tú sna crunathe fórna. Le go mai chuile rainn in an pléanamh ar an teanga le linn na grunathe ábhar. Agus sin an bartas tá déanta agin. Agus bhairtmuid mír na mísa a dhéanamh in áit rud leis chéanaanamh le linn seachtain na gailge ba mír á phlé agin chuile bhí ceirclúir. Ach bhí buan leis an ghlachtas comá, OK, dar leis na múntóirí a thug faoin na rangnaí gailge narí dúirtead grá an muín tréisteil i bheos, agus grá thug muid na faoi deir agus muid an brathnúirta bhí mé ar cúil seomraí chuid na ran fáirtathe agus thugman faoi deir go raibh feasach na múntóirí níos fear agus go good gailge níos crunne comá. Hatan gurú gramadí go mór leis na scoláirí, bhí an ran fáirtaíocht th cín, agus tá sé léirthe an sin ag na cahút grá anna cuid céad fan géad bantamach acu faoi dhearra na seachtainna sa cahút. OK? So sin é an bhfuil aon ceiste cin duna. Tá
brúna bhí sé sin a bhd níos tapúla ná mar ceapna. An bhfuil éon cin duna. Just man na rang í gailge ar trolór. So bheith rang í gailge acu mar chuid an trolór. Ag bra ar an múntóir. So ar an trolór bheoh tréimh se bhaint a teachtain ag an múntóir. Bheoh mé hé nó Michelle ag tógáil múntóirí. Ní hé go mbeoh an rang gur rang éonach go bheoh ann, déad go cúpla múntóir sa rang. Déad go tosú le an bun rang, daoine nach bhfuil aon gailge acu, tarlíonn se sin go minic san airnáil seo nach bhfuil muid an daoine osú bhfuil gailge acu mar dheann nach bhfuil si dain. So tá gan na mór múntóirí ann, so déad sé sin ceú le daoine fiú le cuasaí archaíochta má higann siad go bhfuil an takeíocht sinar fásan ar an déad sé sin ceú go mórló, agus ná gádómh a go an féine úsáid chun chur le cuasaí gailge. Agus an sin déit min tógáil ar sin a ríis daoine ar bháiló bar fiabhhaintach sa teanga déag sí freasta ar sin cumá ach ní hé go muid á dar sin go chuileganna. Níl sé tasal go chuileganna, bhaid chuilega. Yeah. Spéisiúil bhálamach má tá muid tuair leidú a glár am an múnteir le mar ná freistal in ran go ag seo chuna sin a láb seo bhí dáile na nuair a tagas. An leidú ar glár am an múnteir a bheith a gceist ábhar. Daring é tá ar an til play in a bhar sin like just swing of bheoh sé dachar mar má táid gan ar rúntóirí hena féin bheoh sin níos dúláán í fós am like óras sa teachtain a thuirt. Yeah. So tá sé ar siúil ag scoil éigen so caiimid til play in a bhar sin. Ar an dúgal bheith an nach é. Yeah, mar Begur bhfuil múntóir tá tagas sa scríb sé ar líon leis múntóir atá mar sclóra. Sinné, yeah. Yeah. No, nílas an beidir gur go bhhétí sé rang héiteoirí na múntóirí úsáid in áit rang tagas na múntóirí, níl méid céad fan gé cínta ach níl anach swinmh agus níor ceachmach sé hús an sin mar réiteach ach an aird mar swinmh. An léon ceist eile ag duna? Agus a graduation of bhaid tangachaí eile, so mar hapla mátar ran Germánis and Spanish ar siúil I míid cin an zíú seach ar cuasaí bacon sin. Ba ceart milk a fiús na ranganí más tá bh brathnú ar na popper scrútha, like is go an gailge ba ceart me mí le go banú a as na hachaní atá ar fáiltrí bheanna gailge. So le mai na scoláirín an dul an leiclis an teanga atá ag tasáil chun an pop ar ragart, nó an scrúdú ragart as gailge agus sa Spáis nó sa Germánis. Yeah. Anach swinmh agus má tá tiile óla sé tasal webh táneart síbna. Ítecha ar lína caríonn cog táneart achnaí ag cogma na cuasaí seo stóra. Agus, léon ceist agaí? Léon ceist eile? Ok, gur málaí.